Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning ang sama berta pini langkon ita. Korkanthi constituency ke parlo borpung khelanterang arong pen kiso kachilang jia phan dolamara an be juja e pen kewan som sila khakrepli korkanthi constituency ke parlo borpung khelanterang arong amikar babu tiso achor sangpi mina teron pi artaninkan phokep an asarpi kiso kachilang jia phan borpung khelanterang arong pen dolamara an kiso kachilang damji aphan be juja e pen kachar chong pen vansi tarapung an pen ke pick up pen si ponlu Lapen solangdo arata phan alang hitum ki sung along kerap ki pidunjia phan sitami kachuningri pedoponlu ningke mepen kerap ke pali langji adim laki account number 360786638669 IFSC code N000003050 chú hết ta động một na ta pon lo anh kia có một chỗ thằng nát chết thèn lo màวันสุดก็นอนจะขายถูกเลยแต่นอนดังเลยตุ้มว่ากอกันที่เอามาสตีลองบางแค่นั้นตุ้มบางแค่นอนราจุตุสวยต่างคริ่งโดยอลังลิพันกูปีโลนั้นตัวชนิดรูปเป็นในตุ้มตัวลองตุริรามรองหางทำเองต่างรักโดละลังลิพันชนิดรีเดนลองเวกจีปูอันนี้เทเป็นนั่งเลยกูปีโลกูปูปอลังตุ้มค่ะแล้วนี่ตุ้มพันนี่ตุ้มก็ดักลงตกมาสิเบียร์ตาตุ้มมีจุลุเทคเสด็จแล้วนี่ตุ้มมีเดียเสตามีนี่ลิลองนี่ตุ้มเสตามีจุพัทเทคเสด็จพอแล้วแล้วสินอนนางลีเห็นเป็นนางลีพันเสตามีจุรุแล้วแล้วสินอนมีเดียแทงโน่ลังลีก็เทคดิ้งแล้วฮันจุนีริกังตุ้งกันนี่ตุ้มแฟมิลี่ห้อยเป็นกับจุนีริกังตุ้งอะไรแล้วตุ้มจึงฮอนาเชอร์แมนแล้วราจุติสุก็ให้ละลังลีก็การที่เป็นกิจาบางพูแล้วเป็นแต่ก็ละ CEM ตัวเรื่องรำรองหางก็ให้พันสตามีจุนิริโลนั่งเลยตุ้มกังฮอนเป็นนางรับอีกท่านี่ตุ้มระบังโซกิสุเป็นกิจกกิลงกังตุ้งสนิตุ้มบางแกนั่นในคาร์อีแล้วนั่งตุ้มนางรับสนเต็มดูสนิตุ้มบางแกตัววาร์สลังปนละแต่เรากิโซบางเปียเมนแกกิสุบางเปียบางมันแกมีนาเตรอนปีอาจารย์นี่ตุ้มแกละดักบอร์ปุงโลเตอารองวุฒิพลังโซขลันเตรังอารองอเมริกาขลันเตรังแต่นั่นตุ้มเบงคอนโดมะnili bank account do Egypt ke sar bang ta do ante passbook to phone number pin do look at chana lela contact this detail bang ken tum phandak tok ponong po payal ga di Langmet kes e sub branch pen HS lapen HSLC asat langki unduna tuma phan karchupon Nijang Karbi Anglong Hamren Rong Sopi pen kahelo kilometer ner ke bagdoji lakha pli socheng constituency ke parlo angkang Langmet LP school along Karbi lo Charlie asong pen pater pi ponsi HS lapen HSLC asat langki unduna tuma phan karchupon anparta loki Charlie aputhak cherok tok amai setami peduponlu Kardom Karbi Anglong ni salong penili birson rong hang nangli tumphan nili na paklang ponji wa birta bang ke lapu hello non nili kido labang ke hamren made socheng angka lakha pli socheng constituency angkang ke parlo dak langmet arong LP school along si nili non dolo laso puthak polo tangte pinila dak bang ke dak langmet arong angkang along ju hejong ke damtang HS lapen HSLC asad lang along ki undun tang abang fu bang phia tumphan pinila dak bang ke langmet arong along kadu kawia tumphan karchu ajai mek sideng pon lo la silamang solong jasemet pet kacepatir pipo na tum labang ke dak langmet KSA sub branch mati langmet pen Karbi lo Charlie asong long ke klem dun abang fu bang phia tum pen si cepatir pipon pen alang le tum phan sadlang kacepa undun tang tum phan karchu ajai mek deng pon lo la si pini ladak labang somai long pen birta ke long dun ateng pulutang te ladak langmet ha wara long bang ke nona phong HS la pen HSLC sadlang long ki undun aphai kadu ka we bang kep ana phai du busi birta long dun lo sitame ajaha ka bang fu bang phia tuma bang ke halloween ladak pen akhailu kacharli dama phan dam thailu amat si pini ladak bang ke aphai kom heklo na ching tong ja che tong dun pusi alang le tum pen pachini pon lo sitame pini ladak bang ke alang le tum phandet lapu kalilo karchu amai long aku alang le tum pen lo kacharli apu thak anso se kengkam kachijor dun thip thekji aphan pura alang li tum pen akemang pon education awareness itami alang li tum pathik pon thulo lasipini labang so mai long jese met pet kachitong dun labang ke aluhi sarpwa man pen hamren regional committee long meiphu prosontoing ti alang li sitame pini ladak chetong dun lo lapen son thak thak alang li risang ho organizing secretary kirison rong hang stame chetong dun lapen an parte
KSA Hamren Head Branch along Klembang Phu Mai Phu Timothy Rong Pi lapen alang liri sang hotum sami kadu kawe ladak chitong don lo lapen son thak thak ladak hawar langmet arong hawar rong asar rubasar penchenglok non kacharli bom mumar ove kimia tum an stami ladak chitong don lo lapen son thak thak rat sai Klembang Phu inut ladak langmet arong pen alangli prodip kro alangli sami ladak pini chitong don lo la se langli tum chitong pen pini ladak langmet arong arat hawara rat phan ove kimia tum an so se kacharli anathu akang tu yang deng an keng kam kache jordan pen kethek kere pen nong mikiwan thek jia phan pura alangli tum akemang pon ateng pen pini labang so jai megalong bangke jumesen mate ning rochop athir do thip alam the alangli tum chethan chimum pon lo lasi alang litum akimang teng pelada ka bangke HS lapen HSLC asar lang ki unduna tuma phansami ping lada ka chetong dun anara tum phansami alang litum pen man ke do karbia poho lapen alang litum diary lapuson sami alang litum aphan panong pen lada kar cholong pipajir ponlong lo lapen an party ladak pini labang soy school along langmet LP school along charlie bom amu martum phansami arjan kihi hala sitami alang litum pipondo la selabang solong kacepa undun theka tum phan sitami mumar tum phan nong e pipa jir pondo lasi no ladak ping labang so kacetong pon aluhia tum sitami do lapen alang litum phan le puthot pipia puthak se alang litum kacithan pon ma klardak lam litum arju pon lona tum media ko de tum nang tum helobing pen mate kapre sai do usta dak litum langmet da dalong mate langmet da rong fransi langmet kese sub branch pen betri pipon kep la pen kreni yang deng bongum mar tum han kiun pen karchu la pen lugi chali putak chirok to kamai asa yang deng ke deng pon labang solong hamren fransi hamren regional maipu ake prosonto inti pen chenglok hamren kese head branch pen chenglok along tum korte atum pen labang so sayang deng nang deng pi pot ni tum pangsi langme rong long ka pi hup arong stame alang litum la son misen jai mek nang deng pi pot litum langme rat hoi pen lang litum phan so perfect lo pen sonang thaksi dikitam tangan ni jitamin litum chachu pon thek thelang jitami pining lamang so kep la pen training ang deng kiu na tum phan nang kar chu pi pot litum ning sampik lo la pen kewang jilangan stame alang litum long kai kita kecirap citu dun mate bidi soris tami pidunji lasi ansi la pen la bong mumar to man stame ansu se picharli ang song deng kitoy dun thegi phan stame ni tum rong rat hoi pe stame litum aja ja kong horang la pen bidi sore pidun po tangte kedam tang apor pen pining tong ke pasa phai ke ong ma mate pining si ong pining si ong chelang la pening thelo ke bang je langaning kanan bang ke pining e bang ke presi la pulo muning pen bang ke bang koi thong ke stame apai la pulo nang bat bom po rong teke himari ronghang arong amekar chondro teron aphan youtuber abor langni ahin pen kerap ke pajerdam lakhain kora throk dwarbagori misi constituency angkang rong teke himari ronghang arong amekar chondro teron aphan youtuber abor langni ahin pen kerap ke pajerdam pirthea thaki kiduk kisung pen kapre akisung ki iprangsi dola ajahak amuni datum ke kiduk pen amatsi chingthur un ipin amuni datum do Lason atum aphan kethe kiding atum ta kerap ke akenang sot binong sitami kethe kiding atum ta tangkreve asonsi thek ponlong rong teke hemari rong hang arong amikar chondro teron ke keso kapangji ningkan sirkep an keso pen achor kavi rong hang pita sodun detlo alangli tumke hemta do athaya vipin khangjang ancho takalisi osomar anta abi thulang banghini vetsi kedo lason si kedam tanga hutta duarbagori press club abi tunga tumpen birta achatai along paklang ponlo sitami sarkar atum mati duarbagori political leadership atumta kelang pangkreve asonsi thek ponlonglu Lapen PMA Vaijia Hemsole PG Old Age Pension Le PG pusitami document avi purong titi sitami labang sosar pisar bura toma phan ki PG pulote document hai huita nangni puta havar arata tumpen chethan ponwindi la sona pora hut youtuber abor langni arjulong si amethang jongjong akhia dat pen sang han pen chenglok kechua hormu kerap ki pajer dampen jongsi apor mesen pulote puthot bang thuji puta lamchak chipite kanglu Jadi number chini bang kelapu ake hai alang lisi nilifan birta nampa lelo nili number kahum lapuson nani na pen long pen nilifan nang kolo alang li nang thano la son sona kisung do
lasi nang liun pute apor chisigra wang ikta bujal di angin nili pini sonson arni ke apor duchet lo pente lalo tangkas tami hotot iri long iri deng ke do verbi mati di tami ke do huti puri lok lo amati pini nili dak ni iri sanghup pen bang thom la pen bang lo la pente dak an sami nang humri lo pente penangan itum lamarjan tami pang dak mate paklang pon pu bujal lo pen abalom tapi dia cingki cetan lo jolalo Tanali tu bang bom hut tuar tu ni ka siksak duma. ci sor sare na lo samia hok pe namut pialam lo towar bang heng nu ik pik towar pada puni ing long towar di ar long pen cheng lo ar long ta thip pikan garian ta hut pen pam char de rason lo itum ke bang huta siksak pik lo hathia lang li gari siwan jon ilit tum ke gari susu siwan alu da uni gari susu ke na pu lang li gari ki scorpio tu lang sami scorpio ta ana hum ke thia gari ta alu ka siksak di ka siksak do di la pente jolalo ining ta dug me melo bang asu tuman ke penangan rap pipi scheme sami wan pi pois sami tum karbi asu tuman ke chelang le tur phira sono election hun bang ke lalo vote na ke hang jipan ke penangan atowar kain no ta dam det po lam chak chi pi po nali tum na pahai lo bulo dang te towar bang ja sembe nang pi po de ho po lapu situm karbi asu tuman ke palu ret po tangka maha sap so faru ini faru po pilok po alam pa jut kok angke mo ke tur chor yo man et ajat et ke chelang le lo ning dung me la so lam ye Kedak ke ini dak ipi pen ipu lo. Nali tu hormu mate sang ke cukup pen hormu pen ceng lok dan pi ke nali ning ko ane ceng sam nali ning aklong pen. Ceng sam lo. nili ning ching sampik la penti nili ning duk pingan onduk pingan athe la pusona kesa ke kriya tumhan mangi penangan tum council ki chari pen chenglok emc em tum pen rab nahi bodlo angkela pentela jese met mangela lo ame kavi kengavi o somar tumhan edi council mate ke thik dinga tum monthly system bainong sami pinai bolo la pente la tumhan isi school sami ingpu nai bolo lahai somar tumhan di jese met la tu lahai somar tum ki nani school dun po private punai government punai ota dunte penang ke siksa ke phu ason theklong bang tum ki kang nek pen chenglok ahut pen theng padui padai ta dudu thong kang doi pen chenglok la son sining du lo la sinali tu un plotang te la puson tumahan abar sai pik son te nilis mining arong pik po la pente karbi lapu rong berong thak unai kape kape kang karbi sudum ta aning arong pik si nali tumhan ta anu se support tu bom po lalo Tangkan nangli ni tumpenan nangli kirap na tenong sila so kirap nangli mitang yung akipen mamate kapre nangli pan nang kirap no nasom dom. aho kalam che than dam plotang te nili mena jungjung lo arleng ke thi tum penta thang nat ke support tabi mate ke endun batawi athi silam lo di arleng ke thi tum phan chu hang po pun cho kol po nang chini po o chok ji po aku pena nang kol sunai po la pusin mane chok ji po la pusin chu bai pon bom po angke ko pulang ke last bang ke lalu nang receive selo joni kam do meeting do bom po la pusin mane nang pu bom na chu bai bom po man nili bang ke lalo he la pu ke chok chelo nili jungjung nani na pen nani cho jor po nani poisa pang room po la pusin nili raptun bom lo la pente isilam lo nili innovate puta kali de nili phan penangan akar bi risu ijang tum penangan nili phan support la pente donation sami ni jong si hang pilo pulang te penangan donation long chukidam tang hala pu kiri rong par panta nili hen lo hospital sami ke pon la pente la dak sami penangan donation long lo la so jok si nili sami hospital sami pon long lo ningarong pik churu par pik lo kaddu ka bi atuma phan nili phan kai ki mata nang support dun report nili ning chi thipi la pente la bangso asai kidu ka tumphan ke baklang mate ke rabang nili ing tonti nali tumta un an ahir jumi nang pidunoi nang support dun nili taun an claim dun pamip po lalo Tangkan nangli ni tum kirap ko do ni tum nang tenong sonak thang nangli putot cibang tulang malada kirap tu yapa. jong si nili abar sai mission ji jong si long pute hedi nili puthot unana khelu bus tamil hai lang lipin pen nili wang thulang athi tangka ta alam do ko mati din non ta suri po susilo gari jang thu pen chenglok toll gate pen chenglok chura chulong lipin lang ananda chulong le na do tamil hai matha tipin pen itum kosong si chingthu thekji ma itum kosong si ke plang thekji ma atowar nili un an ke thupon bom lo pen de japon bom lo risoi jang tum ta non ubi kimi tum ta nili long na charlie non son de ansu se mission ji ma sap suri la son sika cap sika po penang cherap tun te ansu se nili ta ke claim ke dam long sami un po ja kong long pon bom po la pente wang thu ji nili long si abar sai long pute hedi donation mang ke nili hang hi sami jong si ngali tum ning ke hang pen nang pg bolote nang cherap nun iktam nili arni wang sami youtube long pp lo description lo nili gp number ngali tum nang humli tami Tangkan non ni tum nang tenong lo hem ko do do thai pina sila sok thak nangli
thin ben ko pani council phan ka chuning ri tia son dum do itum ke di lapu ke sar ke kri pen chenglok arya keng kavi ame kavi dum han ke tum chelang dunang ji kusini li ning thelo mate ning lason si ke pudam ji mangela lo nali tum ke duk poisa ke dukok tangka ke dukok tum ke nali tum lapu sono ke duk ke lak tum phan hem asuso son kim pilok son te mi sen jinon tayo hem stami hem upelu lahan ke yo koson lo lason ke chainong tum stami ke dua hem nang nak lo yo idin so me lasi nali tum un son te asap sop di ting stami ngrak lap lo arbele jang ta balting si tudunang nang ason lo yo ke thek dam long ting te lasi nangli tum ke thek dingat tum ke chariat tum la parpong chen bhal hem stami kim pison te lapu ipi tum stami aning rong pikji la pente la dak te delo nali tum un polodang te nali tum ke thik ding tum apor do son te nali tum mena le humri dam son te mena constitute lo di mena dim elong rilong chilang dam tha konsi tum ki duk der mati di lasi lalo Rangsali KSA Sub-Branch Chahin Pen Patur Piponsi Social Awareness Cum Felicitation Program Ajay Make Kedengpon. Lakhang Kona Trok Dwar Bagor MSC Constituency Angkang Rangsali KSA Sub-Branch Atung Pen Patur Piponsi Social Awareness Cum Felicitation Program Ajay Make Kedengpon. Rangsali KSA Sub-Branch President Binsom Kropen Cipahem Phupon Amaya Long Secretary Along Singh Narpen Aluhi Pachinipon. Labang Solong Kache Tongdun Lake Central Committee Inglang Prokes CC General Secretary George Timung Advisor Thangsing Timung Nelson Timung Dipu Regional Committee Secretary Rafsan Ahmed Daythor Police Station of C Daythor Head Branch KSA President Longchong Bay Secretary Jikison Rongpi Rangsali Beat Officer Prosanjit Kiling Penchenglong Penang An Rong Asar Parents Guardian Atum Chetong Dun Rinti HS lapen HSLC asat lang ki undun atumaphan Karbi apoho lapen file karcho ajay me kedengpon lapen lapu KSA Central Committee Secretary George Timong pen jumisen alam sitami thanpon Daythor Head Branch under Rangsali Sub-Branch ahin pen kapatir pipon felicitation come social and educational awareness program kedengpon long nili pan chief guest mate chief guest hisap na chupa pot nili alang litumpan de kero paper piglo lapen pini nili ninga rong lo KSA Central Committee hoi pe alang litum ke phapon mailo nili na chitong long pen jet we have felicitated tamne more than 25 HSLC and HS students tumhan alang litum pan nili tum pen karchu ponlong pon nili ning sam piglo lapen kewang jilarni Rangsali Sub-Branch pen lason tu se lapan tu se dak along ri lapen dak students tumhan pan tu se kapaching tur ba ning parung pon thegi pansi ning parung pon thegi pusi ning kachethe pondu lapen ingsi laso platform long nili penangan theglong students tum discipline o Rangsali tum area students tum kumane ajak tum ke Dimapur kachali tum do kumane ke Nagaon kumane ke Golaghat lason kachali tum do ang litum anisi ala hala huilong pen chali dam pen dak rong nang chile pen khai la pen long ri perman pining son ba klem pi pusi nilining chethepon la pen pini nilitum la so dak mai na dolong bang la dak daily market pusi pu la Rangsali daily market weekly market pusi pu la dak ala alang litum tamne di pini non lom botol ta heno nang litum achini lo more than 39 degrees Celsius but almost 40 an kilele tami tawhi tami students tum la daily market ating kon lo ne ka grom pakapang ox tam elang litum chichak bor il ason si pini mai pajudlo la penili tum dak non do prong long ta tamne phang ok pi kason si theklong la si nilihin pena chuning ridun kang tung bang dak la so Rangsali area long bang ing si heri community hall mesenason pine Mesenason community hall kimpi sonde la competent authority tumbang ledak penang dak along ri la pendak students tumbang aning sami peni rong si pini program pusitame aso sa program pusitame ba kupini KSA tu mele free pini program dengi free coaching ba pini nilitum jong si awareness program pini dengi pusitame la si community hall bang kenang sot pusini nilitum dak bang mathada tuning report la keva Karbi Anglong Autonomous Council authority tum phantame thank you